Ô Christ, ami des hommes, tu es la résurrection et la vie. Nous t'adorons. Ô Christ, ami des hommes, tu es la résurrection et la vie. Nous t'adorons. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Ô Christ, ami des hommes, tu es la résurrection et la vie. Nous t'adorons. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Ô Christ, ami des hommes, tu es la résurrection et la vie. Nous t'adorons. À lui la messe, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, couvrons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Ô Christ, ami des hommes, tu es la résurrection et la vie. Nous t'adorons. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Christ, ami des hommes, tu es la résurrection et la vie. Nous t'adorons. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. J'ai entendu les plaintes de Jérémie dans la fosse, et sa lamentation sur Sion dévasté. Comme lui, je pleure et je supplie, sauve-moi du gouffre du péché. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. J'ai entendu Daniel dans la fosse au lion. J'ai entendu les 3 enfants dans la fournaise, bénissant le Seigneur. Délivre-moi, ô Christ, du lion rugissant et de la flamme de l'enfer. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Ô bon pasteur, toi qui connais les brebis par leur nom et qui donnes ta vie pour ton Église, sauve-moi de la gueule du lion.
péché sur moi. Tu m'as soigné avec l'huile de ta miséricorde et le vin de ton amour. Toi, l'ami des hommes, prends-moi sur tes épaules comme la brebis perdue. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Psaume 41. L'ami qui partageait mon pain m'a livré à la mort. Sauve-moi de cette heure. L'ami qui partageait mon pain m'a livré à la mort. De cette heure, comme l'anguille d'une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu élevé. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Je n'ai de pain que mes larmes, la nuit et le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. Qu'as-tu, mon âme, à défaillir, à gémir sur moi? Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi, humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Laisse au Seigneur accorder les jours sa grâce. Et la nuit que son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire adieu, mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi mon irage en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu, mon âme, à défaillir, à gémir sur moi? Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. L'ami qui partageait mon pain m'a livré à la mort. Père, sauve-moi de cette heure. Psaume 48. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers.
gens du commun et gens de condition, riches et pauvres ensemble. Ma bouche énonce la sagesse, et le murmure de mon cœur l'intelligence. Je tends l'oreille à quelques proverbes, je résous sur la lyre mon énigme. Pourquoi craindre au jour de malheur, et la malice me talonne et me cerne? Eux se fient de leur fortune, se prévalent des surcroîts de leur richesse. Mais l'homme ne peut acheter son rachat, ni payer à Dieu sa rançon. Il écoute le rachat de son âme, son effet pour toujours et il survivrait. Jamais il ne verrait la fosse, or il verra mourir les sages. Périr aussi le fou et l'insensé, qui laisseront à d'autres leur fortune. Leurs tombeaux sont à jamais leur maison, et leur demeure d'âge en âge. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Ainsi vont-ils confiance en eux-mêmes, et derrière eux à leur voix on accourt. Troupeaux que l'embarque aux enfers, la mort les peine paître. Au matin s'évanouit leur image, les enfers voilà leur résidence. Mais Dieu rachètera mon âme, des griffes des enfers et me prendra. Ne crains pas quand l'homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison. À sa mort, il n'en peut rien emporter, avec lui ne descend pas sa gloire. Son âme quand sa vie bénissait, et honte-nous d'avoir pris soin de toi. Il va rejoindre la lignée de ses pères, qui plus jamais ne verront la lumière. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Rends la gloire, Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles et les siècles. Amen. L'ami qui partageait mon pain m'a livré à la mort. Père, sauve-moi de cette Cantique d'Isaïe, page 276. Seigneur, aie pitié de nous, nous espérons en toi. Sois notre bras chaque matin, notre salut au temps de la détresse. À ta menace, les peuples s'enfuient. Quand tu te lèves, les nations se dispersent. Le Seigneur est exalté, il trône là-haut. Il comble Sion de droit et de justice. Ce qui fera ta sécurité, ce sont les richesses du salut. Sagesse, connaissance et crainte de Dieu, tel sera ton trésor. Voyez les héros de la honte, les messagers de paix pleurent amèrement. Les routes sont désertes, plus de passants sur les chemins. L'alliance est rompue, ses témoins sont rejetés.
Personne ne compte plus le pays en deuil dépéri. Maintenant, dit le Seigneur, je vais me lever. Maintenant, je vais me dresser, je serai exalté. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 97. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut. Aux yeux des païens révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité, pour la maison d'Israël. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur terre entière, éclatez en cris de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments, Au son de la trompette et du cor, acclamez le roi Seigneur. grande la mer et sa plénitude, l'univers et son peuplement. Que les fleuves battent les mains, que les montagnes crient de joie. En la face du Seigneur, car il vient juger la terre. Il jugera le monde en justice, et les peuples en droiture. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. De saint Irénée de Lyon au IIe siècle. Abraham, votre père, a exulté à la pensée de voir mon jour. Il l'a vu et il s'est réjoui. Qu'est-ce à dire? Abraham crut à Dieu et cela lui fut imputé à justice. Il crut en premier lieu que c'était lui l'auteur du ciel et de la terre, le seul Dieu. Ensuite, qu'il rendrait sa postérité pareille aux étoiles du ciel. C'est donc à juste titre que, laissant là toute sa parenté terrestre, il suivait le Verbe de Dieu, se faisant étranger avec le Verbe, afin de devenir concitoyen du Verbe. C'est à juste titre aussi que les apôtres, ces descendants d'Abraham, laissant là leur barque et leur père, suivent le Verbe. C'est à juste titre, enfin, que nous,
qui avons la même foi qu'Abraham, prenant notre croix comme Isaac prit le bois, nous suivons ce même verbe. Car en Abraham, l'homme avait appris par avance et s'était accoutumé à suivre le verbe de Dieu. Abraham suivit en effet, dans sa foi, le commandement du verbe de Dieu, cédant avec empressement son Fils unique et bien-aimé en sacrifice à Dieu, afin que Dieu aussi consentît, en faveur de toute sa postérité, à livrer son Fils bien-aimé et unique en sacrifice pour notre rédemption. Et comme Abraham était prophète et qu'il voyait par l'Esprit le jour de la venue du Seigneur et l'économie de sa passion, par laquelle lui-même et tous ceux qui, comme lui, croiraient en Dieu, seraient sauvés, il tressaillit d'une grande joie. C'est donc à bon droit que le Seigneur lui rendait témoignage en disant : « Abraham, votre père, a exulté à la pensée de voir mon jour. Il l'a vu et il s'est réjoui. » Jérusalem, Jérusalem, toi qui tues les prophètes, tu n'as pas reconnu le temps de ta visite. À toi, Seigneur, la miséricorde, le pardon. Tu nous as châtiés à cause de nos fautes, et nous n'avons pas cherché à apaiser ta face, en revenant de tout cœur à ta vérité. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait aux Juifs : Amen, amen, je vous le dis, si quelqu'un garde ma parole, jamais il ne verra la mort. Les Juifs lui dirent : Maintenant nous savons bien que tu as un démon. Abraham est mort, les prophètes aussi, et toi tu dis :
Si quelqu'un garde ma parole, il ne connaîtra jamais la mort. Es-tu donc plus grand que notre père Abraham? Il est mort et les prophètes aussi sont morts. Pour qui te prends-tu? Jésus répondit, si je me glorifie moi-même, ma gloire n'est rien. C'est mon Père qui me glorifie, lui dont vous dites, il est notre Dieu, alors que vous ne le connaissez pas. Moi, je le connais, et si je dis que je ne le connais pas, je serai comme vous un menteur. Mais je le connais, et sa parole, je la garde. Abraham, votre père, a exulté, sachant qu'il verrait mon jour. Il l'a vu et il s'est réjoui. Les Juifs lui dirent alors, « Toi qui n'as pas encore 50 ans, tu as vu Abraham ?» Jésus leur répondit, « Amen, amen, je vous le dis, avant qu'Abraham fût, moi, je suis. » Alors ils ramassèrent des pierres pour les lui jeter. Mais Jésus, en se cachant, sortit du temple. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il célèbre avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Servons juré notre Père Abraham, de nous donner l'affranchi de la crainte, et de livrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Donne gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Ce n'est pas le bonheur éternel que je cherche, mais toi, Seigneur, qui le prépare. Ce n'est pas le repos que je cherche, mais ton visage qui apaise mon cœur suppliant. Tu es saint Dieu, tu es saint
et sainte qui es au seul Dieu, gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Père, si quelqu'un garde les paroles de ton Fils Jésus, il ne verra jamais la mort. Nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. prions le Seigneur. Sois attentif à nos supplications, Seigneur. Veille sur nous et protège-nous, car nous mettons notre espoir en ta miséricorde. Purifiés désormais de nos péchés, nous pourrons mener une vie sainte et entrer en possession de ton héritage. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.